Adab. Namaste Fiji. A very, very good day. लजीज खाने, प्यारे प्यारे गाने, समाचार, चुलबुली पहेलियाँ। सुहाना सफर में 12 से 4 बजे तक रेडियो फीजी 2, देश की धड़कन पर। Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sa na laki taura na itutu vakanoda mata ki Papua New Guinea o Esala Teleni. E a vosa bubului ena mataka edaidai o Teleni ena matadra na turaga na peresitedi o Ratu Epeli Nailatikau ena nodra itikotiko e Suva. O Teleni ena laki tawana na itutu oqo ni oti na nona solia na nona ivola ni vakacegu o Romanu Tikotikoca na noda mata taumada ki PNG ena vula o Maji. Namaki tiko me sa na biuta na noda vanua ena dua na gauna lekaleka me oqo o Teleni ena ilakolako ki PNG. Ena sega toka ni maucokona na itukutuku eratou biuta vata na Fiji Commerce and Employers Federation, na matanitu kei na Fiji Trade Union Congress. Na itukutuku oqo me na soli ki na matabose levu e raica ka dikeva na kena vakalawataki na cakacaka e vuravura, se na International Labour Organization, ena vakayacori tiko ena kena bose mai Geneva ena macawa ka tu mai. E tabaka na social media se na veivolavolai ena mona livaliva o Felix Anthony, e dua ka vakaitutu ena FTUC, ni ratou na solia ga e dua na nodratou itukutuku vakatakilai kina na kauwai kei na kena sega na veivakabauti ena vuku ni veika e qaravi. Ia na itukutuku oya ena sega ni vakataucokotaka na kena soli tukutuku na tabana e tolu ki na ILO. O ni sa vakasalataki na lewe ni vanua, vakayagataka na tolo ni sala mai Nausori ki Suva, se Suva ki Nausori, mo ni vosota toka mada vakalailai na kena bera tiko na toso ni lori ena tolo ni sala oqori, me rauta ni 15 ki na 30 na miniti, vakauasivi ena mataka kei na yakavi. Na itukutuku mai na matabose e qarava na kena vakavinakataki na gaunisala na FRA, oya ni ratou qarava tiko na cakacaka me rawa ni taucoko kina na veitosoyaki ni lori ena gaunisala e vinaka. Ki na qito, ratou qaqa ena yakavi nikua na cauravou lewena na ivakatagedegede ni yabaki 20 ena qito soka ena kena rawati na kai 3 kei 0 ena ikarua ni nodratou qito vakatobu. Ratou a vakadrukai Honduras ka rawati na kai oya mai vei Iosefo Verevou, Saula Waqa kei Antonio Tuivuna. Nodratou sota ka tarava kei na timi na Uzbekistan ena 2 na kaloko ena yakavi ni Sigatabu ka rawa ni saravi ena FBC TV. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na gone, ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo ni Milote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.